Papantayan po an sa indong mga bag asin personal na gamit asin dai magwalat nin anuman na bagay sa tukawan pag nag-ako kan komunyon. Katulo sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot mantang sa irarom an tuong kamot. Kuahon an ostya gamit ang tuong kamot asin ihungit an sagradong ostya sa atupang kanpadi o ministro. Iniin kaminar ang gapos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Iwasan ang pagsulot nin silat asin halipot na gubing sa pagsimba. Tanganing dai kita magin kaulangan sa pagpamibi kan sa tong kapwa. Respetuhon niya to ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ang second collection po niya tungon niyan ambag sa pag-andam sa dakulang selebrasyon durante kan 450th na taon bilang sarong parokya kan sa tong parokya. Sa Martes pitsa 14 kan Abril gigibuhon an opening kan Archdiocesan Summer Camp of Altar Servers sa Carolina, Naga City. Suportahan niya to ang formasyon kan mga sakristan sa satong parokya. Pwede po kamo na mag-sponsor para sa saindang pagkakan sa arinman na aldaw o magpadara nin mga lulutuon na pagkakan. Sa petsa 22 kan Abril, mapuon na po ang mga nobenaryo. Pakibalik na lang po sa opisino itong mga pamisa. Tabangan ta po ang Holy Rosary Minor Seminary para sa indang paraffol sa paagikan pagbakal ng tiket sa opisina sa murang halaga. Magkakaigwa po ni meeting ang Parish Pastoral Council ngunya na Domingo pagkatapos kaining misa alas 8. Pinapagarumdum po ang mga chairpersons kan Barangay Pastoral Council na mag-attendian. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga dinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Teresita Siokson, Evelyn Sunyas, Adela Diligencia, Christine Kayla Esteban, Mr. and Mrs. Rocky Mermas and family, Elvin and Edlin Salcedo, Mrs. Lilia Salcedo, Mr. and Mrs. Salvador Espares. Pasasalamat sa pagpasar sa board exam dulot ni Maria Jenny Baldon and family. Sasalamat para sa ika-66 na birthday ni Vilma Caliao. Para sa kaumawan kan Divine Mercy dulot ni Mrs. L. Makiu Bigayan and family. Para sa sarong petisyon dolot kan Lasartel Yurin family. Para sa gabos na Santos y Santas asin man Misa Laudate dolot ni Teresita Siokson. Para sa sarong petisyon dolot ni Vic and Vince Bailon. Petition Mass for safe travels and protection for pilgrims going to the Diocese of San Pablo, Laguna dolot kan sarong anonymous. Para sa gapos na mga kalag dolot ni Mrs. Lilia Salcedo, Penetrante family, Teresita Siokson, Louie and Louie Ann Nianza. Para sa kapakingaloan kan minasunod na kalag Alfie dolot kan Penetrante family, Eliseo E. Jorum, dolot ni Evelyn Sunias, Gerardo Basilio, dolot ni Miss Can Cornelius family, Maximo II, dolot kan Lazar Telurin family, Mike, dolot ni Silvia Abalia Rossi, Pedro I. Maxima, dolot ni Arnel Nierva and family, Guillermo Sr. E. Natividad, Numeriano Sr. E. Chodora, gabos dolot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. Para sa gabos na mga kalag,
Dolot ni Olivia Uwida. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Paz, dolot ni Lenny Maravillo. Diyos marhay na aga po giraray sa indugapos mga tugang. Ngunyan po, iyo an ikaduwang Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Asin man iyo man po ini ang Domingo kan Diyos non na pagkaherap. Kita inaapodan gabos na magkaburunyog sa pagtubod. Asin pagtaunin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini na inako niya to bilang Diyos non na balaog. Sa liturhiya na sa tong ipagseselebrar, ipinapagirumdum sa to na kaipuhan niya tong pakusugon ang pagtubod kay Kristo asin akuon siya nin udok sa buot. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangengenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gapos asin awiton yato ang awit sa pagpuon.
Ngaran ka nama, sin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kaguranan ta. Ang pagkamot kan Dios asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang unyan aldaw, ikaduang Domingo, kan panahon ni pagkabuhay liwat, iyo an ikawalong aldaw kan Oktaba. Pagkatapos na si Jesus, mabuhay liwat. Asin sa tuyang pinagsaselebrar ngunya na Domingo, ang Diyos no na pagkaherak o divine mercy. Padagos niya itong hagadon, ihiras, asin padagos na magtiwala sa pagkaherak na iyan ng kagurangnan. Matugang akontaan sa itong mga kasalan. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Awayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw ni ka, rinarokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan katula mong kamurawayan, kaguraw na Diyos sa den langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan ating bugtong Jesucristo, kagurangan ng Diyos, podero kan Diyos, akikan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ay araki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Kaikat sana ang banal, sanaan orog kalangkaw. Sa Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita,
O Diyos na daing sagkod na pagkaherak, ika nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Piesta Pascual. Patalubuan biyaya na tinao mo, tanganing ang gabos makasabot kan maniligong dunong, nahuli kay ni sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, nagmunda giraray sa kalag, tinubos kan dugo, huli Keso Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda nagdanay sa pagsabuhay kan mga katukduan kan mga apostoles, sa pagbaak kan tinapay, asin pagpamibi. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagpapakaimbod sinda sa katukduan kan apostoles, asin sa parupakinabang, sa pagbaak kan tinapay, asin sa mga pamibi. Iguanin pagkatakot ang gabos, dakul ang ngangalasan, sa katanda na nahaman, huli kan mga apostoles. Ang gabos na nagtutubod sa raro, asin ang gabos nindang rugaring, pinaparo pakinabangan. Ang mga pagsadiri sa mga rugaring, ipinapabakal ninda, asin binabaranga-banga sa gabos, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Arual daw sarabay sindang nagpapakaimbod sa templo, asin sa pagbaak kan tinapay, sa saindang mga harong. Naghihiras-hirasan nin pagkakan sa dakulang kaugmahan, asin kabinian nin puso. Nag-uumaw sa Diyos, asin iginagalang kan bilog na banwaan. Arual daw ang kagurangnan, ang nagdadagdag kan mga iliniligtas sa saindang bilang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ngunyan an Israel, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an harong ni Aaron, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba. Alagad ang kagurangnan, tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan. Siya ang nagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan, asin kaligtasan, sa mga tolda nin mga suripot. Ang tuong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sariga na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta, asin ipagugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Si San Pablo,
nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita tinatawan man nin bagong paglaom. Sa paghiras sa gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus, kita man nadadara sa bagong pagkamundag. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pag umawa ng Diyos, asin Ama, kang kagurangang tang Hesu Kristo. Sa dakulan niyang pagkaherak, iminundag niya kita liwat para sa buhay na paglaom, huli kang pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo, hali sa mga gadan. Para sa pamanang mayong kalapaan, mayong digta, dai maluluyos, pamana na itinagama sa langit para sa saindo, na sa kapangyarihan kang Diyos, binabantayan, huli kang pagtubod para sa kaligtasan na andam ihayag sa huring panahon. Kaya kamo nauugma, bagaman nagkakaipo pa ning dikit na panahon sa pagkamundo kang manlain-lain na sugot. Tanganing ang halaga kang sa indong pagtubod na mas mahalaga kisa sa nawawarang bulawan na binabalo ning kalayo. Maginindong kaumawan, kamurawayan, asin kagalangan. Sa kapahayagan ni Jesucristo, dainindo siya nahihiling, alagad namumutan. Dainay hihilingon yan, alagad tinutubudan. Kaya nauugma kamo ning dai masabi asin mamuraway na kaugmahan. Tamakakamtan ang katuyuhan kang pagtubod na iyo ang kaligtasan ning mga kalag. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan simana, natatrangkahan ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda, an katuninungan mapasaindo. Pakasabi ka ini, pinahiling niya sa inda an sa iyang makamot asin an hirog. Kaya naugma ang mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninungan mapa sa indo. Siring na ako sinugo kan Ama, kamuman sinusugo ko. Pakasabi ka ini, naghango siya as nagsabi sa inda,
Ako an Espiritu Santo. An kisay man nakasala na patawado nindo, pinatawad iyan para sa inda. An kisay man na makasala na da inindo patawadon, da iyan ipinatawad. Si Tomas saro kandose itong inaapod na kambal. Da ininda kaiba kan nag-abot si Jesus. Pinagparasabihan siya kan ibang mga disipulos na hilingmian kagurangnan. Alagad nagsabi sa inda, kunday kumahiling an sa iyang kamot, sa iyang kamot ang tanda kan mga pako, asin ikalaog ang sakong muro, sa tanda kan mga pako, asin ikalaog sa kong kamot sa iyang hirog, day ako matubod. Pakahiling nin 8 aldaw, pakalis nin 8 aldaw, yaon naman sa laog, an sa iyang mga disipulos, asin si Tomas kay baninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tahaw asin nagsabi, an katuninongan mapas sa indo. Dangan nagsabi ki Tomas, darhadig di an sa imong muro, asin hilnga an sa kong mga kamot. Darahadig di an sa imong kamot asin suksukan sa sakong hirog. Dai ka magpakamayong pagtubod kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, sulit nahiling mo ako nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dai nakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang tanda ang ginibo ni Jesus sa tubang kan sa iyang mga disipulos, mga tanda na dai nasusurat sa librong ini. An mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo an Mesiyas, an aki nin Dios, asin sa pagtubod magkaigwa kamo nin buhay sa iyang ngaran. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po kitagabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos maray na aga po kaninyong amin. As in Happy Divine Mercy Sunday. 8 aldaw na po ang nakakalipas kan sa tuyang pinagselebrar ang pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Ngunyan uya kita tanganing padagos na paghurup-hurupan asin himateon ang dakulang biyaya ning kagurangnan na pagkaherak. Kan taon pong 2001, pinunan po ang selebrasyon kang Divine Mercy. Kaya ngunya na taon po, ika 25 taon na since na ipinag-celebrar ta, pinag-declare po ang Divine Mercy Sunday kang year 2000 ni Papa o Pope John Paul II, kasabay din po ang pag-canonize kay Sister Faustina na sarong Polish. Magayon po ang ebanghelyo na sa tuyang na liwat na hinanyog ngunyan. Alagad, tawan kong doon ang 4 na mga imahen o images na sa tuyang paghurup-hurupan ngunyan. Inot po ang pintuan, door. Ikadua po ang greetings ning kagurangnan na katuninungan, peace. Asin ang ikatulo po ang hangos ni Jesus, the breath of Jesus. Asin ang ikapat po iyo ang lugad o wound, ang lugad kang kagurangnan. Inot po ang mapapadapit sa pintuan. Ang pintuan po, siguro sa mga panahon po ngunyan, for security, manlain-lain pong mga pintuan ang available. Igwa pong double lock, igwang pintuan na digital, mga pintuan na ang gamit, iso-swipe mo, kaya ma-encode kaning number, tangani pong makalaog ka. Kaya, although very sophisticated,
pero minsan dangerous sa mga aki. Baka paglaog kang aki, malaom siya, di siya makaluwas. Lalo na sa mga minsan nangyayari po iyan. Narumduman ko ining mga pintuan dahil sabi sa Ebanghelyo, nakalak ang pintuan pero biglang naglaog si Jesus. Nakalak dahil dahil nakakaluwas ang mga disipulos sa ibang kadahilanan. Kung taano tayo nakakaluwas, magkahalo ang sa indang takot, magkahalong guilt, tapos pagdududa, mixture of emotions ang namamatian kan mga disciples mantang yaon duman sa laog kan kwarto. Siguro dahil na si Jesus nagtuktok, dahil na nagpamati na malaog siya, basta naglaog siya, taaram niya ang namamatian kan mga disipulos, igwasin na ning guilt feeling, palibasa, sa kadakol nindang ipinangako sa kagurangnan, sa huri, binayaan nila ang kagurangnan, ang kagurangnan magsakit. Kaya abo sinda, garo, grabe ang kasusupgan, dawa magpahiling ang kagurangnan, mayo sindang lalawgon na iaatubang sa kagurangnan. Alagad ang kagurangnan, biglang nagpahiling sa inda na ang sabi, katuninungan, peace be with you. Ina po ang ikaduwang imahen na sa tuyang paghurop-hurupan, ang shalom. Sa mga momentong ito, sa buhay kan mga disipulos, katuninungan ang saindang minamaot, nilalauman. Sabi ko nga ni, disturbed na maray sinda kan mga panahon na ito. Alagad, ang pagsabi ni Jesus, katuninungan, anbot sabihon ay pinapatawad ko na kamo, dahil nyo na pag-isipon ang nangyari, magpuon kita ning bagong buhay, tinatawang ko kamo, itinatao ko sa indo ang katuninungan. Ang katuninungan ni Jesus, mensahe nin sa iyang pagpapatawad. Kaya po, ini ang nasa likod kang pagselebrar niya to kang divine mercy. Ang pagkahirak po, sarong dakulang biyaya. Dahil kita maninigo na mag-ako kang biyayang iyan, kita nagkasala sa kagurangnan, mayo mang kitang ginibong karahayan, tangani na mag-deserve kita, kan ano man na biyaya sa mahal na Diyos, alagad itinaos sa satuya. Sinasabi na ang pagkahirak, mas urog pa sa pagkamuot. Garo extension kan pagkamuot, pero mas hararom na klase ng pagpahiling kan sa iyang kan pagkahirak nin mahal na Dios. Kasabay kan pagpahayag ni Jesus kan katuninungan sa mga disipulos, iyo ang pagsugo niya sa sainda. Ano ang specific na kasuguan ni Jesus sa sainda? Maduman po kita sa ikatulong imahin, iyo ang hinangos, breath of Jesus. Sabi sa Ebanghelyo, pakasabi ka ini ning katuninungan, naghangos siya, asin nagsabi sa inda, ako anindo ang Espiritu Santo, an kisay man nakasala na patawado nindo, pinatawad iyan para sa inda, an kisay man nakasalan, na di nindo patawadon, da iyan pinatawad. May bago sindang misyon nagigibuhon. An misyon nin pagpapatawad. Sa paghangos ni Jesus sa inda, sa iyang itinatao ang Espiritu Santo, tanganing ipadagos ang sa iyang pinuunan na misyon nin pagpapatawad. Kung ang kinaban, mapapadapit sa kasalan, an kabalos kasalan para kay Jesus, tanganing maputol ang
cycle of sins, mahalaga ang pagpapatawad. Kung sa Old Testament, a tooth for a tooth, an eye for an eye, but sabi yun, revenge. Kung ang sarong tao nagkasala sa imo, pwede mong baluson, ang paghiling ninda, siring an hustisya. Kung ano ang sa tuyang naginibo, yung man may kabalos. Pero bako, ang solusyon ni Jesus tanganing maputol ang cycle of sins, cycle of revenge. Pagpapatawad po ang solusyon. Asin iyan ang magiging ministeryo ninda. Asin hastangon yan, pinapadagos po ang ministeryo nin pagpapatawad. Kan sinugo ni Jesus ang mga apostoles na magpatawad. Bako lang po ining ordinaryong klase nin pagpapatawad kundi bilang sarong obligasyon, bilang sarong misyon na dapat nindang gibuhon. Asin inyang misyon na inyan ng pagpapatawad, pinadagos sa paagi kang mga kasalihid kan mga apostoles, sa paagi kan obispo, asin by extension sa mga padi. Ang totoo po talagang may kapangyarihan, iyo ang obispo. Kaya po ang padi na nagpapakumpisal, may inapod pong faculty, authority, dahil basta-basta gabos na pwedeng magpakumpisal. Kaya maski sa pagpapakumpisal, may mga renewals po kaming ginigibo. Pwedeng ang bakong gabos na pwedeng mag-engage sa araw kaya na kaseryosong ministeryo. Lalo na po na may seal of confession, may sinusunod na reglamento bago makapagpakumpisal. Tanganing maasigurar ang kasagraduhan kan misyon na iyan na enot na pinagkatiwala sa mga apostoles. Kaya po, may dahilan o may dahilan na mapuho ang kariribukan kung igwaning pagpati na rawad-tawadan. Asin ini pwede tang ipahayag sa tuyang komunidad na kinabibilangan. Makanod ko po na magpatawad dahil iyan po ang siring na kita pinatawad. Si Simon po gayud sa tuya ang mayo ning kasalan. Si Simon po daw sa satuya ang day nagkukulang. Si Say daw po sa satuya ang day nasasala. Ang importante iyo na makanod kita sa mga sala. Ini po ang magdadara sa tuya sa ikaapat na imahen na buot kong ihiras. Iyo po ang wound, lugad. Binuksan ni Jesus ang sa iyang lugad, tangani na patubodon o kaya nanganing magtubod si Tomas dahil si Tomas kan ikaduwang pagpahiling kang enot na pagpahiling ni Jesus mayo siya duman sa grupo pero sa hiling ko may plano kung ano tamayo siya. Si Tomas ang naging spokesperson bako lang kan mga kapwa disipulos kundi naging spokesperson niya to gabos dahil kita kadaklan sa tuya mga nagdududa kan pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Pero parehong tataramon ang pinapahayag sa satuya gabos ning kagurangnan. Look at my wounds. Hilingan nindo ang sakuyang lugad. Pagpatutuo na ako parehong Kristo na pinako sa krus uya na buhay liwat. Minsan po kinakasupog niya to ang satuyang mga lugad. Kung may scars ka dyan, kung pwedeng matapalan o kaya makuberan iyang mga scars. Kung sa anong parte kan satuyang hawak. Scars. Pero ang mga scars, iyan po nagpapahiling kang realidad kan satuyang buhay. Our woundedness. Pwede mo maging simbolo kan sa itong mga kasalan. Pero ano man na lugad, pwedeng mabulong, mapaumay, asin iyang ginibukan sa tuyang kagurangnan. Dahil siya nagduwa-duwa na ipahiling ang lugad. Look,
ang mga lugad simbolo kan ginibo niyang pagliligtas sa satuya. Oh. Sabi ni Tomas, kung dai kumaikalaog ang muro ko sa imong kamot o sa imong hirog, dai ako matubod. Oh. In that way, si Tomas naging tagapagtaram kan mga bagay na dai maitaram kan mga disipulos, pero nagi siyang tulay tanganing masabutan ta ang gabos. Katunayan sabi ni Jesus, mapalad itong mga tao na dai nakahiling, alagad nagtutubod. Kadaklan po sa tuya, dai man naging saksi, kan pagkabuhay liwat, 2,000 na taon ang nakakalipas. Pero, sabi ni Jesus, pwede ko mong ansay dong pagtubod, pwedeng mas urog kisa mga nakahiling ka ito, pero dai man nagtutubod, pero ika na dai ka nakahiling, nadangog mo lang, nasabihan ka, pero ika nagtubod, sabi ni Jesus, mas mapalad itong mga dai nakahiling, alagad nagtutubod. Iyan po ang nasa likod kan pagtubod niya to. Jesus na nabuhay liwat, asin totoong nabuhay liwat, asin kita makapagsabi na ang Diyos sa satuyang tinitubod, tunay na buhay. Kaya namumutan ng mga tugang sa aldaw na ini, mantang sa tuyang pinagseselebrar ang Divine Mercy, rumdumon taliwat ang tulong mahalagang masabitang harigi kang debosyon. Iyo po ang ABC. Ang enot, ask for mercy. Di po kita magduwa-duwa na maghagad kan danay na pagkaherak ning kagurangnan. Magpakumbabo po kita na tunay na may kaluyahan kita, tunay na may kasalan kita. Sin is real. Woundedness is real. Failures are real. Pero di kita magduwa-duwa na maghagad kan pagkaherak nin kagurangnan. Iyan ang A. Ask for mercy. Ikaw duwa po na magdadara sa tuya sa mission. Be merciful. Siring na kita nahirakan, dapat magimang kitang mahirakon sa kapwa. Tanganing ang pagkahirak, dagos-dagos, overflowing, nagdadalihig ang pagkahirak na iyaning kagurangnan. Kisay pamayan madalihig sa paagi niya to. Kaya be merciful. Iyan ang B. Asin ang katulo na iyo ang nasa likod kang debosyon, kang Divine Mercy, iyo ang completely trust. C. Completely trust. Magtiwala kita sa kagurangnan. Dahil kita mawaran. Dahil kita magduda sa karahayan, karahayan asin pagkaherak kan sa tuyang kagurangnan. Namumutan na matugang, lugod ang Diyos na pagkahirak, iyo ang maging tulay sa satuyang mga locked doors. Huli kan sa tuyang mga takot, pagduwa-duwa, sa tuyang mga guilt, tanganing idarhon sa tuya ang nagdadalihig na karahayan nin mahal na Diyos. Ngunya na Domingo, dahil lang kita nagroromdom kan mga pangyayari kang nakaagi, kundi ngunya na Domingo, padagos kitang naglalaog sa hinangos ng Diyos na nagpapatawad, nagpapaumay, asin nagsusugo sa tuya na darhon ang danay na pagkaherak ning kinaban, ning kagurangnan sa kinaban. Amen. Matindog po ang gabos. Tiripon bilang banwaan kan Diyos, may pagsarig kitang mamibi para sa pagtalubo ning pagtubod asin paghagad kan sayang tabang sa satong pakipagtusayan sa kakulangan ning paglaom. Ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus sa paghingua na ang kinaban magmangno sa mga dukha, asin sa mga inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niya tong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo, asin ugali kan pagtubod, na pinapahayag niya to sa nguso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, magugma kita sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat. Katuninungan na dai ikakatao kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit, asin kulog, huli kan pagmangno nin mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan kapanoan nin buhay, na pinanugan ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa saiyang tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugaan sa mong pagkimaherak. Dahil manlugod kami mawaran ng paglaom, hulikan sa mong mga kaluyahan, mantang nabubuhay kami sa paglaom asin pagsarig na ikadanay na uyasa mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
matindog po ang gabos. Magpamibi kamamatugang tanian sako sa idong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami na akoon mo ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga binaago, huli kan pagtubod sa imong ngaran asin kan bunyag. Magkamit kang kaugmahan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkuran. Asin nabubuksan ang mga tata kan langit non nakahadean sa mga maimbod, huli ta tinubos saan sa mong kagadanan, kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabon ning gabos ng kabanalan. Kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat. Binaki niya asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, kaya ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanin na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, hindi pagibuhin do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrorondom kan sa iyang pagkagadanas sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram na makagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispo si Rex Andrew asin kan gabos na klero. Siring man giram duma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Banalon ang ngalan mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Na pinapatawad niya mo.
Agawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa iyong pagkahirak. Magindani na talingkas sa kasaalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Kristo. Sa imohan kadean, asintan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan ka mo kang tanda ng katuninungan. Peace be with you. Peace be. Uyan, Kordero kan Diyos, o nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalagma o umayan.
matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na nakikimahera kami na akuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing ang mga binaago huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magula po kita para sa nagkapirang anunsyo. Enot po, ngunya na Mayo 3, bubuksan po niya to ang 2 taon na paghahanda para sa hubileyo kan sa tong parokya. Kaya bilang pag-andam kay puhan ang sa inong ambag, kaya ang second collection po napapanungod para sa pangangiipo katakod kan pag handa niya to sa hubileyo. Ikadua po, sa aga, Lunes, sa Good Miyerkules, iyo po ang sa tong Easter pilgrimage na pinag-announce niya to kan mga nakalipas na Domingo, ang pilgrimage po sa Diocese kan San Pablo, Laguna. Mahali po ang bus eksaktong alas 7, kaya po ang call time na dapat yaon kamo digdi sa patio na makagtukaw sa bus sa oras na alas 6:30. Oh. So, dahil po kita magparahalat. Iyo po, baka matraffic kita, earlier the better. Ikatulo po, iniimbitaran po ang mga magurang na magpa-enroll kan sa idong aki sa Holy Cross Parochial School. Oral daw po during the week, igwa pong nakatukaw sa parochial school. Asin siring man po, kada Domingo, pwede na po kamong magpalista dyan sa entrada kang simbahan. Pwedeng mag-inquire, asin magpa-enroll na po. Pwede nang magpa-enroll kan sa indong ako. Igwa po nin mga teachers na maako kan sa indong pangaran o pangaran kan sa indong aki. Mag-o-officer po kita nin discount para sa enot na 50 enrollees, asin enot na 50 para sa mga datihan na mapa-enroll. Ibabalik po niya to ang discount para sa mga magturugang, asin libreng tuition para sa mga estudyante na may highest honors sa mga public schools. Ikaapat po, sa petsa 18 asin 19 kan Abril, alaw na Sabado asin Domingo sa bulang ka Abril, magkakaigwa po nin prex sa satong parokya. Pakinabangan po niya to ang pagkakataon na ini, tanganing padagos kitang magtalubo sa pakikisumaro sa buhay kan simbahan. Ikalima po, sa pag-celebrar niya to kan ika-70 taon bilang Archdiocese, mabisita po ang imahe ni San Pedro Bautista sa satong parokya sa petsa 20 sa Code 21 kan Abril. Aldaw pong Lunes asin Martes iyan, sa Sabaton gikan sa Iriga, asin ihatod ta sa sunod na aldaw sa sunod na parokya, siguro sa Santo Domingo o Palsong. Ika-anom, igwa po kita ning pagkumpil sa Mayo 5 sa kaaldawan ni Nuestro Señor de Angustia. Pwede na magpalista alagad ang huring pagpalista ngunyan sa napumpit sa 15 kan Abril. Duwang importanteng bagay ang kaipuhan, baptismal certificate, asin certificate of attendance sa 3 Saturday seminars. Kaipuhan po ang tulong Sabado na pag-seminar, asin kaipuhan na tuom at least ang mga pangajion o familiar sa mga pangajion asin katukdoan kan simbahan. Ang mga seminar kang ninong asininang gigibon sa huring Sabado. Sa kukumpilon, ang seminar gigibuhon kada Sabado poon Abril 18 hasta Mayo 2. Digdig gigibuhon ang practice kay baan mga ninong asininang. Prioridad po niya to sa mga high school asin adulto na day pakumpil asin sa mga grade 6 na day nakabali ka na kaaging pagkumpil kang nakaaging Enero. Huri po, agwa po ning meeting ang Parish Pastoral Council pakatapos kan misa. Inimbitaran po itong mga nagseselebrar kang kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants. Matindog na po ang gabos.
bendisyon para sa mga nagseselebrar kan kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat isin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Hinanyugan sa mong pamibi para sa matugang niya mong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regaling buhay isin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya sing grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing dani sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo, maghagad ng bendisyon. Ang Diyos na huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwara sa indo kan karahayan ng pagtubos asin pagampon. Magwara sa indo na mag-ugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin hulit ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo, kan balaog nin dani na katalingkasan. Asin hulit ta siya ang nagwawaras, magkandiyo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkanig-on na iayon sa langit no na aerokan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama, sinan aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.